Todos hacían cantos y reverencias a sus recuerdos, como el Cantar de los Cantares. Eran personas de letras y se debían a su idioma y a su lengua. Florencio lo que hace en su poesía es eso, el cantar como ese poema, ¿no? Como lo dice aquí, canto número 2 a la vida. Hace un tiempito bastante, a esta persona un día agarré un lápiz y un papel. Y escuchen lo que yo le escribí. A Xiomara con amor. Canta, canta, paraulata, paraulata, paraulata. Regálame eso, tu lindo trinar. Ese, tu lindo sonoro y bellísimo y bullicioso canto. Canto que endulza las almas, que alegra nuestros días, que enderecen nuestros corazones ansiosos de escuchar tu canto, haciendo que las tardes sientan ese oro y grana donde tú has ido. Canta, paraulata, canta, que no oigo tu trinar, paraulata, en tu alegre tararear tu eterna canción. Anida con tu voz en mi alma, bulliciosa y zarandera, mi linda paraulata, con tu canto, tu trinar y tu melodía, donde el árbol de la vida y del amor existen para ti en algún lugar. Un lugar para tu voz, para tu canto, para tu trinar sonoro y alegre, paraulata, con 1000 nidos de aurora, mundo color, flor y rocío, para tu cansado vuelo. Deja batir tus alas, paraulata, en alto vuelo, que sin horizonte lejano, de caricias obtenidas y tenidas, y de tus sueños que vagan en tus eternas decisiones boreales, celestes, esos que amanecen con tu canto. Canto, sí, canto, paraulata, canto al canoro comienzo de un nuevo amanecer. Sé libre, sé eterna, sé Xiomara la de siempre, sé tú misma sin igual, sé Xiomara, ave, amén. Requiem para Leo. Tuvo una madre a quien todos queremos tanto, que en el mundo, pues así, no habría, porque mi madre, Señor, es tan bien como tu madre, y sí, la quiero tanto, a mi madre, Señor. Y mi amor hacia ella es tan grande, cuanto, Señor, no la amarás tú, que eres todo bondad y amor. Quisiera hoy hablar contigo, Señor, para que la guíes, para que la protejas, para que la guíes en este caminar hacia el amor infinito. Guárdala de todas las cosas impuras. Arrúllala en tu regazo, para que acepte las tormentas del destino. Ay. Solo tú, Señor, solo tú puedes darle protección. Mi eterno Dios, en tus manos la coloco. Porque ella me enseñó lo que es amar. Y por sus labios aprendí mi primera oración. Y fue de ella, en el estado silencioso de su amor hacia ti, que colocó en mi mente y en mi corazón eso que hoy en tu camino he aprendido.
Haz, Señor, una fuerza sublime. De tu amor tan grande hacia ella, baje hasta su corazón de madre y del infinito para que protejas a esa mujer. Llena de abnegación y amor, he hecho sufrir. Permite, Señor, que un ángel de esos que guarda tu como inmortal la acompañe siempre bendito. Que nunca se empañe su aura de luz, que su espíritu, fortalecido en tu amor, se fortalezca. Cada día más derrama tu Altísimo Señor todas las bendiciones que puedan darle sobre su alma. Hacia el Señor. Que siga siendo ejemplo para tu familia y las generaciones futuras. Oh Señor Dios de las alturas, cuando mires hacia esta tierra y voltees tu mirada a su alma, no dejes, Señor, que te olvides de su existencia, pues mi gratitud será eterna por los siglos y la eternidad. Amén. Hoy es un día de sorpresa y bueno, un día para celebrar, un día para el reencuentro, para el reconocimiento, para celebrar el amor, ¿verdad? El amor por la vida, porque la poesía expresa eso, ese amor genuino y profundo que sale del corazón. A Laura. ¡Claro! Laura Consuelo Graela Rodríguez es la menor de 4 hermanos del matrimonio entre don Emilio Granela Villanueva y Consuelo Rodríguez Hernández de Granela. Estar siempre en la familia, en todo, y buscar siempre la manera de conectar, de apoyar, de servir, y yo creo que esa vocación la llevó a estudiar medicina. Ve esto como mérito a tu labor como mujer, como hija, como esposa y como médico. Que sean muchos años más y que les corra viva más años que yo. En manos de ustedes y en boca de ustedes y en boca de todo el mundo, con la presencia de don Ernesto Cañizales, de don William Delgado y de Joana Olivero de Delgado. Vayan a ellos tres, a María Consuelo, a Elizabeth y la pequeñita, como yo le decía, que se me fue para los Estados Unidos, Cintia. Porque sin ellos, Rescoldo no existiría. A la salud de todos. Y que viva tu poesía, que viva Rescoldo. Salud.